Nah di mata mo. Nah bagradi thas ke munui chongkha tamo buthaibo nah di kosom bai kwsak bai khe munui chongkha iko nah di ang nangno phunuk tongo mo tamo buthai rok sini bagradi sinarok narok naikol maya nah di kita kosom bai kwsak bai thaimani nah di ko jotono kusuk kasak iko nai tongdang nang phunuk tongo sinari hai mangse mojo tono iko nah di iko busuk thas ke munui thongbai khai iko swngnai thwngnai nah di ei ko yang tola tulu korongjak ha korongoi no nah di ko thas wngoi tongkhai ko nah di yang abing kusuk korongjagi ko iko do naitong di nangna ang sinari phunuk tongo nah di ko bwthai mo jotono bwthai bulai bai bwthai bai jona khogoi tongkha phuti khogoi tongkha thas ke naitong di ang phunuk tongo nah ko sanang situng narak sini taiba dal bidal pode podang nang phunung na nyai chong di iko hamba ya sanang situng